Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ukeue banmandum bansa Aceh bansigom donya. Uroe nyoe bansa Aceh mupakat lam saboh aliansi nyang di dalam nyan na banmandum phon nyang sepakat untuk meupeunyata peukara peulanggaran HAM di Aceh untuk segera diadili diba bak Mahkamah Internasional ateueh pelaku-pelaku keujahatan peulanggaran HAM brat nyang na di Aceh, khusus jih nyang na teujadi nibak tanggai 23, nibak tanggai 3 Februari thon 1999 nyang ka 24 thon sampoe uroe nyoe ka, sampoe jinoe ka thon 2023. Jadi, deungon nyoe kamoe meupeunyata siaran pers nyang bahwa kamoe bansa Aceh mupakat lam saboh aliansi nyang meumandum phon, nyang meumandum organisasi na di dalam nyan. Nyoe kamoe meupeunyata lam bahasa Melayu lewat siaran ini. Kami bansa Aceh mupakat dalam satu aliansi ingin menyampaikan beberapa hal terkait pengakuan Jokowi, Presiden Jokowi pada tanggal 11 bulan Januari tahun 2023 atas kejadian pelanggaran HAM berat di masa lalu, di mana tiga dari 12 kasus yang diakui tersebut telah berlaku di Aceh. Sebagai aliansi bansa Aceh mupakat yang selalu aktif membela dan memperjuangkan hak-hak bangsa Aceh di forum-forum internasional oleh rakan-rakan kami yang ada di forum-forum internasional, termasuk hak-hak asasi manusia. Bangsa Aceh memaklumi bahwa pengakuan ini adalah sebuah kemajuan baru dalam sejarah HAM di Indonesia. Namun, di balik euforia pencapaian tersebut, perlu ditegaskan bahwa tiga kasus di Aceh yang disebut itu hanyalah mencakup sebagian kecil dari ribuan kasus pelanggaran HAM berat yang disebut itu hanyalah mencakup sebagian kecil dari ribuan kasus pelanggaran HAM berat yang telah terjadi di Aceh, yang sudah terdokumentasi dan sering dipublikasikan oleh organisasi-organisasi pembela HAM, baik regional maupun internasional. Sangat disayangkan pula bahwa dalam penyampaiannya, Presiden Jokowi tidak membuka fakta bahwa pelanggaran yang dimaksud telah dilakukan secara sistematis oleh badan-badan pemerintah dan militer Indonesia itu sendiri, di mana berdasarkan definisi hukum, sebagian besar dari kasus pelanggaran itu bahkan dapat juga dikategorikan kejahatan kemanusiaan. Sangat penting untuk diketahui, pernyataan ini merupakan satu manuver politik untuk mengelabui sejarah dan fakta seperti yang sering terjadi secara disengaja dalam sejarah Indonesia. Selain itu, kami dari Aliansi Bangsa Aceh Mupakat juga ingin menyampaikan sikap pesimis terhadap komitmen pura-pura pihak Indonesia yang menyatakan bahwa kejadian serupa tidak akan terjadi lagi, sementara pelanggaran-pelanggaran masih terus terjadi di Aceh, Papua, Maluku, dan berbagai tempat lainnya. Bahkan aspirasi murni bangsa-bangsa tersebut untuk menjalankan hak penentuan nasib sendiri diabaikan. Tak dapat dipungkiri, pelaku-pelaku utama pelanggaran pun masih tetap menjabat posisi-posisi penting dalam lingkar kuasa Jokowi. Dan di sini kami menegaskan bahwasanya pelanggaran HAM berat juga terjadi di Idi Cut, di mana banyak korban-korban pelanggaran HAM berat di Idi Cut pada masa pada masa itu yang dibuang ke dalam Krueng Arakundo. Dan ini adalah perlu dan sangat penting untuk juga diakui bahwasanya pelanggaran HAM berat di Arakundo harus dimasukkan sebagai pelanggaran HAM berat. Demikian yang dapat kami sampaikan dari Aliansi Bangsa Aceh Mufakat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Free Aceh. Free Aceh. Free Aceh. Free Aceh. Free Aceh. Free Aceh. Merdeka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meunyoe hana lé partai PA, meunyoe ka eu sidroe nyang keukée sidroe buah. Igob ipeugah-peugah lé hana gét nyoe, hana gét jih, meunyoe prinsip lôn, teutap ilôn nyan han kuboh. Sidroe kujeuet tinggai. Maté pih pane na dua goe. Tiga. Nyang hana boh nyan peue peukara Aceh Merdeka, kan? Nyan hana cerita boh. Hana cerita ya boh. Droeneuh padum trép awai lam keuh perjuangan keu Aceh Merdeka? Meunan ni gerak agam, ilôn ka ngajan awak nyan lagi. Jadi droeneuh salah sidroe pasukan inong malée di Aceh, di Aceh Timu. Nyoe jak peugah nyang laén, aku tem dawa sabe. Sabab mandum ka abéh sapat kon ngon seutôt lakoe mandum. Jadi lam keujadian watée dakwah di Cut, jipoh dum bansa Aceh maté, syahid. Jak-jak na rot ilôn, jak-jak roh. Na roh neujak. Kiban watée nyan dipoh bansa Aceh? Lagée haba nyan ka icok laju ureuëng ubé nyang deungoe pidato nyan cok peuék laju moto. Ya awak lôn cit ka kupeuleueh lé yuk moh ureuëng musa. Keu rumoh iboh di ureuëng yuk, ya teuh ulée aku. Kiban na nak peukaru ngon ata tamusoh. Jadi watée timbak ureuëng hana kalon? Ya, ni hana eu. Hana eu. Inyoe peuék lah ureuëng moto cit meumpék ikot ngon awak kamoe. Nyang neuteupeue droeneuh óh dudoe watée ureuëng geutanyoe bansa Aceh nyang dipoh nyan dijak ba u ketua Arakundo jak boh lam krueng? Abéh nonton nyoe ka nyang ka abéh peuluwang ka abéh sapat, iji baju keudeh. Masalah itu, tanyoe hana taeu singoh baru cerita. Baru tateupeue. Jak beudôh jak eu keudeh mandum ureuëng jak cok dalam Dalam krueng. Jadi nyang neuteupeue droeneuh watée ureuëng jak cok lam krueng nyan kiban ureuëng lam krueng nyan ka kiban lagu ni. Hana na da, na nyang di, nyang diikat. Pokok jih nyang iboh aneuk batée macam-macam. Ilôn nyang na ku-eu peuék ata diikat jaroe. Aneuk batée iboh bak ie. Abéh nyan ata dalam cintra. Lam cintra? Ka meuninggai? Ai, kiban meuninggai. Ka jeuet manyét, eh? Nyan awak pi mula manyét cok nyang nom nyan. Inong jak cok manyét, eh? Padahai dari pike di bansa mandum kan, bangkit lom lagée nyan kan. Teuma ka hana mungken dek aboh nan di bansa tanyoe ipoh. Tapi na cit ladôm ureuëng ka sakét até jih. Tapi lôn pakon han siribée goe tu sakét até, teutap bansa Aceh nyoe teutap hana taboh. Manjeuet bri teumeung hana bak tanyoe, bak cucoe tanyoe bri teumeung merdeka kok hék teuka. Dari indatu tanyoe han meudup goe gantoe ka. Teumeung merdeka kok hék teuka. Dari indatu tanyoe han meudup goe gantoe ka. Cuma untuk jaroe hai lé ka tuha. Padum na ka umu ni jinoe mi? Jangan, jangan, ka 62. 62? Na neumat budé cit awai droeneuh? Leubeh. Leubeh mat. Leubeh mat? Ya koh ba budé. Abéh nyan nyang yak som cue ngon lom. Mbudoh yak cok ngon nyan lom, peue kah-kah dalam dutoe keunoe keudeh. Até yak som sama-sama, até yak koh sama-sama. Alèh nyan ka yak cue budé, ka yak peubloe. Yak peubloe budé? Yak peubloe. Beujeuet beutôi, Bu. Agak jeuet. Lagèe haba nyan kan, manjeuet generasi nyoe bèk abéh tapeugah man sama keudroe-droe teuh, hana masalah kan. Ya. Nyang penting bersemangat. Ha, maju jih, hana manjeuet problem. Ha. Ya. Teuma meunyoe untuk jak yak muprang nyan hai lé ka tuha. Tuha. Sabab jinoe uteuen hana lé. Uteuen paleng rayeuk yup lidah ureueng. Ya. Kon uteuen nyan. Bèk na salah seumiké nyoe hana lé uteuen hana pat musom. Kon nyan uteuen, uteuen nyan yup lidah ureueng. Yup lidah bansa Aceh, eh? Jadi bansa Aceh sabe keudroe-droe dak jeuet kiban meupeureulèe meunurot droe. Ai, meunyoe prinsip tanyoe teutap manjeuet. Beumeusaboh. Beumeusaboh ho, ya. Ya. Cuma nyang lagèe haba nyan jameun nyoe, ka pungo keupeng ngon bandum. Meunyoe ko jih nyoe peugah beuteugoh-teugoh, beusaban-saban. Jinoe, jih isap Marlboro, tanyoe meudeh yong ngop teukisaran, nampak mai. Isap darah tanyoe lah. Sama dengan isap darah. Lagèe meunyoe ngon nèk tu nyan neupap ma ni meukaleu péng. Nyoe ko jih meunyoe éh encong bak kambé sama gari kèe até beungak bèk rot ku. Gari geuh nyan ka gari droe pike amban sakét injak madua meukah ada soplok. Sama ni. Jadi, nyang teuingat droeneuh watèe keujadian di Arakundo nyan, kiban nyang na teuingat droeneuh watèe uroe ka tateupeue bahwa saji le bansa Aceh nyang ka dipoh jeuet keu manyèt di Arakundo, watèe jak tiek lam krueng Arakundo nyan. Manyèt berarti toh gampông keunan ipoh. Habéh beuteumeung manyèt. Hana habéh, pane na habéh awak tamyem dong hana meuteumé. Oh, le hana meuteumé, ah? Le hana meuteumé. Oh, le hana meuteumé lam krueng Arakundo nyan manyèt berarti. Awak ka nyoe batèe dah. Sabab meunyoe meunurot ureueng bak dong hana meuteumé. Oh, le hana meuteumé, ah? Le hana meuteumé. Oh, le hana meuteumé lam krueng Arakundo nyan manyèt berarti. Awak ka nyoe batèe dah. Sabab meunyoe meunurot ureueng bak iba nyan siat ramé lam moto. Teuma padub droe teuma. Ma manyèt tanyoe pasal batèe lam pang, wai, beda. Jadi, hai, baik usaha batèe barèt. Ipasoe dalam pang pupuk batèe, ya. Ya. Ini ikat pakai ieng, kan kalham ji. Ya. Memang ka kumbong tujoh uroe kan ka putôh asoe dah. Putôh asoe, hana teutalé. Oh, beubina, mina teuleueng, meunyo pasoe aku mana nang kru. Cuma nyamban di pelaku bangsa tanyoe Aceh, ya. Tapi hana teuingat. Tua sajalah, ha? Tajong awak jih hana, ka woe lé u gampông awak kah, nanti ka seuleusai kamoe ka jak lom keunoe hana tapoh. Tapi na cit seubahagian ureueng nyang peureulèe keupeng. Seubahagian ureueng nyang peureulèe keupeng nyan kiban pui peulaku. Hai poh Jawa. Oh. Meungayak woe gampông i, tanyoe peurintah keuneuk nyan yak woe gampông lé. Masing-masing. Enteuk teuka seuleusai jak lom keunoe. Han tapoh awak jih lagèe jih poh tanyoe. Ante na sayang. Ha. Ante nurani, Pak. Ngaya udah cek. Pasti na sayang-sayang tu. Sayang. Padahai tengok apa gila-gila, pasti sayang tu. Tengok kat buku tak apa. Jadi, nyang letak droeneuh, letting droeneuh, pasukan inong balai padum droe tu nyang na tinggai tajak, nyang na tinggai droeneuh. Meunyoe sagoe tamjeh hinoe hana. Meunyoe éh Jeunieb keunoe hana, teuma ureueng sitot lakoe ramé. Ramé that. Ilong kutamong nyai rop ku awak gang. Long bi bu awak jih long lé rop. Tok, nan droen tok nan. Ilong meunyoe nan, meunyoe ikheun-kheun ureueng sitet. Sitet si Daud meunyoe nan jai that. Nan, ya. Jadi, gampông nyoe ka ikheun nan nyoe, gampông nyoe ka ikheun nan jih. Tapi anak asli Khadijah kan? Nyoe kan? Kok jih nan sama dah, alhamdulillah. Macam dah, Ma meunyoe nan asli lôn Nur Jannah. Ya. Nur Jannah. Nur Jannah. Cahaya surga. Teuma payah hai tupoi ureueng kecuali tamah meujak kuliah. Cahaya surga. Insyaallah. Berarti nyang tet nyang lam tandi. Meunyoe butong laén lom na. Ha. Jadi, droen pat meurumpok bajèe Jakarta Inspirasi Indonesia nyang na Monas nyan. Pane nyan? Ikamoe nangon ni. Nangon ni, no. Nangon, eh? Nyan lagak na bajèe Jakarta Inspirasi Indonesia. Na tugu Monas lom inan, eh? Ha. Na gamba Monas inan, eh? Nyan neuteupeue droeneuh. Bak tugu Monas nyan, watèe tugu Monas. Tok, nan droen tok nan. Ilong meunyoe nan, meunyoe ikheun-kheun ureueng sitet. Sitet si Daud meunyoe nan jai that. Nan, ya. Jadi, gampông nyoe ka ikheun nan nyoe, gampông nyoe ka ikheun nan jih. Tapi anak asli Khadijah kan? Nyoe kan? Kok jih nan sama dah, alhamdulillah. Macam dah, Ma meunyoe nan asli lôn Nur Jannah. Ya. Nur Jannah. Nur Jannah. Cahaya surga. Teuma payah hai tupoi ureueng kecuali tamah meujak kuliah. Cahaya surga. Insyaallah. Berarti nyang tet nyang lam tandi. Meunyoe butong laén lom na. Ha. Jadi, droen pat meurumpok bajèe Jakarta Inspirasi Indonesia nyang na Monas nyan? Pane nyan? Ikamoe na ngon ni. Na ngon ni, no. Na ngon, eh? Nyan lagak na bajèe Jakarta Inspirasi Indonesia. Na Tugu Monas lom inan, eh? Na gamba Monas inan, eh? Nyan neuteupeue droeneuh. Bak Tugu Monas nyan, watèe Tugu Monas nyan meuh teupo meuh, neuteupeue droeneuh. Teupo meuh, main laén nyang peumutang keu Indonesia ni kan meuh Aceh. Meuh Aceh, eh? Ya, putang keu Indonesia. Ya, itu tu mulai tu, bah. Jadi, gèt meunan, Mi Nurjanah, terima kasih. Ya, peue nyang ka peusampoe keu meupeugah seumangat bansa Aceh. Lagèe doa droeneuh bunoe hajat droeneuh. Neutulông peutroh bacut harapan droeneuh ukeue kiban keu generasi bansa Aceh ukeue lagèe droeneuh peugah semangat. Leubeh teuga lom, ya. Ya. Meunyoe untuk ukeue. Bri seumangat, bri seumangat. Bri seumangat. Beuleubeh teuga lom kiban hajat meunyoe droeneuh. Maksud di pendukung nyoe, hana manjek cit mandum di seluruh Aceh, cuma hana. Ureueng ka le seumike nyang kon-kon, ya. Tahu peugah keu laleng ngon péng icak. Ka tiga péng, hana lé teuingat masalah perjuangan. Nah, beujeuet bèk lagèe nyan. Perjuangan. Wai tanyoe lagèe haba nyan cit, hai, nyang meunan meudeh, dukung mantong. Toh nyang na ngon galak, ha. Bukong aju, ya. Pokok jih bèk teumeung lé deungoe generasi tanyoe nyang yub-yub nyoe hana galak ai. Kon nyan mandum, bèk na nyang pike meunan, bèk tapeugah. Sabab jinoe lagèe haba nyan. Willy Yasin hana sanggup. Buet nyoe na peujaroe-peujaroe. Kreueh Hasan Tiro beurokon untuk tanggung jaweueb. Tapi, akhé buet jih hana cit. Meulanggeh. Meulanggeh mandum. Meulanggeh toh kon gobnyan nyang sebeuna jih meulanggeh tu. Nyang duek di pengikutnya. Gidong ka, dia omong gidong. Ha, tarik, tarik tukong. Tarik tukong, dah mak gidong lé bak tengok. Ha, ka, ka, ha. Okey, action you. Bèk lagèe nyan, ha. Nyoe, nyoe. Baca sikit. Ha? Tek hana baca, tek hana baca. Baca. Berapa, berapa? Tek mas, eh? Jadi, inyoe pana, mak yatim itu, ha. Botik, Pak. Berapa ni dah? Ayam dah. Apa dia, kulit dia? Ha? Boleh cok merah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini, massa aksi dari bangsa Aceh mupakat, yang berkumpul di titik Arakundo mengingati tragedi Arakundo hari Jumat, hari ini hari Jumat tanggal 3 Februari tahun 2023. Sejumlah massa aksi melakukan aksi peringati tragedi Arakundo yang terjadi pada tanggal 3 Februari tahun 1999, yang hari ini genap 24 tahun, tanggal 3 tahun 2023 pada hari Jumat. Nah, ini sejumlah massa aksi menuntut untuk tragedi Arakundo juga diakui oleh Indonesia bahwasanya sebagai bentuk pelanggaran HAM berat di Aceh, di Arakundo. Nah, itu bukti sejarah titik Arakundo yang hari ini menjadi bukti sejarah bahwasanya ada terjadi pelanggaran HAM berat yang terjadi di Idi Cut dan sejumlah mayat ditemukan di Arakundo ini, di Krueng Arakundo, ya. Ha, titik Arakundo. Ha, ini massa melakukan aksinya memperingati tragedi Arakundo. Ha, di titik Arakundo. Ha, hari ini, kami ulangi, hari ini hari Jumat, tanggal 3 Februari tahun 2023, massa aksi yang tergabung dalam Aliansi Bangsa Aceh Mupakat dari semua elemen organisasi di Aceh, masing-masing mewakili sejumlah elemen organisasi di Aceh, menuntut diakui pelanggaran HAM berat yang ada di Arakundo, Aceh Timur. Nah, sejumlah massa aksi membentangkan spanduk Aceh Human Rights, Aceh peringati Hari HAM Sedunia, Arakundo 3 Februari, dari tahun 1999 sampai tahun 2023 yang genap hari ini menjadi 24 tahun memperingati tragedi berdarah di titik Arakundo. Nah. Okay, this is for the world people from Aceh. Okay, thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Location, killing people of Aceh. 3 February 1999 or 3 February 1923. In Arakundo. In Arakundo. Oke. Tu basah, ambek dah lé Jumaat hari tu. Itu dah kawan lekat. Ini tutu dasar ya, Pak, ya? Tutu dasar dari kejadian di Idi Cut yang dulunya seratusan orang dulu, bagaimana, Pak? Ceritanya? Kisahnya? Kan dulu kan peristiwa kan di kejadian ada acara dakwah di Idi Cut. Iya. Terus jam lebih kurang atau jam 1, jam 2 malam, ya, datanglah BKU dari Pakai Rio, entah dari mana, pasukan dari mana, diangkat orangnya, dimasukkan kemari. Oh, dibuang kemari mayatnya gitu? Hidup orang ni, nggak ada yang meninggal. Mati nggak? Oh. Mati dalam air. Mati dalam air, ya? Mati. Oh. Awalnya hidup masih? Iya, orang hidup. Oh. Jadi ditenggelamkan ke dalam sungai gitu, Pak, ya? Kabarnya juga diikat pakai, ya, pakai tali diikat. Pakai tali, pakai batu gitu, Pak, ya, ditenggelamkan dalam sungai. Ini sejarah. Itu sejarahnya. Nah, ini dia lokasi di mana tragedi pembantaian berdarah di Arakundo pada 3 Februari tahun 1999 yang silam. Nah, ini dia titi sejarah. Sejarah, tinggal bukti sejarahnya ini beton. Tinggal karena sudah capek. Nah, tinggal bukti sejarahnya ini dia. Nah. Dari nenek moyang kita nyoe sejarah. Ya, artinya titi ini menjadi satu bukti sejarah. Nah. Lokasi bentang spanduk. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini tanggal 3 Februari tahun 2023, sejumlah massa mengenang tragedi Arakundo yang terjadi pada 3 Februari tahun 1999 silam. Massa aksi menganggap ini adalah sebuah siaran pers yang perlu disampaikan terkait dengan pengakuan tanpa jaminan keadilan. Melalui siaran pers ini, bangsa Aceh Sumatra mufakat ingin menyampaikan beberapa hal terkait pengakuan Presiden Jokowi pada tanggal 11 Januari tahun 2023 atas kejadian pelanggaran HAM berat di masa lalu, di mana tiga dari 12 kasus yang diakui tersebut telah berlaku di Aceh. Sebagai bangsa Aceh Sumatra mufakat yang selalu aktif membela dan memperjuangkan hak-hak bangsa Aceh di forum-forum internasional bersama rakan-rakan kami dan kawan-kawan kami, termasuk hak-hak asasi manusia, memaklumi, bangsa Aceh mufakat memaklumi bahwa pengakuan ini adalah sebuah kemajuan baru dalam sejarah HAM di Indonesia. Namun, di balik euforia pencapaian tersebut, perlu ditegaskan bahwa tiga kasus Aceh yang disebutkan itu hanyalah mencakup sebagian kecil dari ribuan kasus pelanggaran HAM berat yang telah terjadi di Aceh yang sudah terdokumentasi dan sering dipublikasikan oleh organisasi-organisasi pembela HAM, baik regional maupun internasional. Sangat disayangkan pula bahwa dalam penyampaiannya, Jokowi tidak membuka fakta bahwa pelanggaran yang dimaksud telah dilakukan secara sistematis oleh badan-badan pemerintah dan militer Indonesia itu sendiri, di mana berdasarkan definisi hukum, sebagian besar dari kasus pelanggaran itu bahkan dapat juga dikategorikan kejahatan kemanusiaan atau genosida. Sangat penting untuk diketahui, pernyataan ini merupakan satu manuver politik untuk mengelabui sejarah dan fakta seperti yang sering terjadi secara disengaja dalam sejarah Indonesia. Selain itu, Aliansi Bangsa Aceh Sumatra Mufakat juga ingin menyampaikan sikap pesimis terhadap, disayangkan pula bahwa dalam penyampaiannya, Jokowi tidak membuka fakta bahwa pelanggaran yang dimaksud telah dilakukan secara sistematis oleh badan-badan pemerintah dan militer Indonesia itu sendiri, di mana berdasarkan definisi hukum, sebagian besar dari kasus pelanggaran itu bahkan dapat juga dikategorikan kejahatan kemanusiaan atau genosida. Sangat penting untuk diketahui, pernyataan ini merupakan satu manuver politik untuk mengelabui sejarah dan fakta seperti yang sering terjadi secara disengaja dalam sejarah Indonesia. Selain itu, Aliansi Bangsa Aceh Sumatra Mufakat juga ingin menyampaikan sikap pesimis terhadap komitmen pura-pura pihak Indonesia yang menyatakan bahwa kejadian serupa tidak akan terjadi lagi. Sementara pelanggaran-pelanggaran masih terus terjadi di Aceh, Papua, Maluku, dan berbagai tempat lainnya. Bahkan aspirasi murni bangsa-bangsa tersebut untuk menjalankan hak penentuan nasib sendiri tidak diabaikan. Bahkan, maaf, bahkan aspirasi murni bangsa-bangsa tersebut untuk menjalankan hak penentuan nasib sendiri diabaikan. Tak dapat dipungkiri, pelaku-pelaku utama pelanggaran pun masih tetap menjabat posisi-posisi penting dalam lingkar kuasa Jokowi. Di sini, pada hari ini tanggal 3 Februari tahun 2023, tepatnya di lokasi terjadi pembantaian berdarah pada tahun 1999 yang lalu, tepatnya ini adalah lokasi tragedi berdarah di Arakundo, titik Arakundo, tempat bersejarah. Nah, di sini bangsa Aceh mupakat, bangsa Aceh Sumatra mupakat untuk dinyatakan bahwasanya tragedi berdarah di Arakundo juga harus diakui sebagai pelanggaran HAM berat. Hanya ini yang dapat kami sampaikan. Kami dari bangsa Aceh Sumatera mupakat dengan ini menyatakan bahwasanya Indonesia harus bertanggung jawab atas pelanggaran HAM berat dan menyeret pelaku-pelaku pelanggaran HAM berat ke Mahkamah Internasional. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Free Aceh. Free Aceh. Free Aceh. Okay, this is people from Aceh in Arakundo. Call for a full investigation massacre in Idi Cut, Aceh, Sumatra. Okay, bangsa Aceh in Arakundo. In this moment, Aceh commemorates World Human Rights Day to the world from Aceh. Human right to the world from Aceh. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Recognition without justice. We are people from Aceh in Arakundo. Here with we, bangsa Aceh Sumatra Mupakat, would like to provide a few points as our response to the admission from Indonesian President Joko Widodo on stating that gross human rights violence had indeed happened in the country, in which three of the 12 acknowledged cases had occurred in Aceh. Bangsa Aceh Sumatra Mupakat has been advocating in promoting the right of the people of Aceh, including their human right in international stakes for decades, and we understand that this recognition is progress in the history of human rights in Indonesia. Despite euphoria towards this narrow achievement, it is necessary to emphasize that the three Aceh cases mentioned are merely few from the thousands of gross human rights violations that have happened in Aceh that have been documented, detailed, and frequently published by human rights organizations regionally and international. Additionally, the president did not inform the public of the fact that the violations mentioned had been carried out systematically by government agencies and the Indonesian military themselves. Based on legal definition, most of this violence can even be categorized as crimes against humanity or genocide. The timing of this acknowledgement is also questionable, conscience can even be categorized as crimes against humanity or genocide. The timing of this acknowledgement is also questionable, conscience his ending tenure with the upcoming general election in Indonesia. It is our consensus that this maneuver is no more than a political effort to reduce his base and also an attempt to sustain Indonesia history on gross human rights violence in Aceh. Due to this fact, we remain double about justice being brought to the victim of the acknowledged violation under Indonesian law. Despite the president's commitment to preventing such tragedies, human rights violation are still occurring in Aceh, Papua, Maluku, in Aceh, in Arakundo. Preventing such tragedy human rights and various other places in the region. Okay, thank you. From people Aceh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Free Aceh. Free Aceh. Free Aceh. Api-api mantong na, mana? Api-api mantong na. Kong kadang kan itu pakai api. Pakai api. Bèk, tak panik, weh. Kita dah mat, mat. Okay, friend. Ready? Mainkan. Go, fly. What do you want, people Aceh? Free Aceh. What do you want, people Aceh? Free Aceh. What do you want, people Aceh? Free Aceh. Okay.